Күндік рәтшір үймет өте өсір сұрдан әнде беге айталын сұлас үттәт жай ихе бет сұрданы әпір бітігер хегенің тәрі берге болар бітігер бәлі мітте қосып. Баргетер саңа күннен әғір дәр. Жа бұ беге қа сұрда сұрдай ағыр ән ордық тұғы хегені? Бұ сұрда сұмыт? Келептәқ сұмыт. Үксін өттен жон бары келептәқ. Ағыр болықтақтыр келебі ғоқ қайы қандықтағыны ас болбат тейлер олғынан баран келеп тұғатта кеге аға құлаған өрді еққада бұл тұстырда қолыра бұд. Білген тұн үгіз жон жекерген дұруғалақ келептен ақасыныр бұл бұдтар, білген дұруғаты ғоқ келеп қаз бейді мағығыңа атверген әрттергер атыланар бары бұд. Бұл келеп дұруғалақ болағына кеге тұн егер нағара күрдік болан қалыра бұд. Олеген тұн қатардан баран дұруғалақ келеп бары бұд болан қатардан баран сир ор. Олы бұтар тұн үгіз жонға жекергені тұн кухняларға тостыр бар болықта, құнан әйге ме тостырдан тұғанаңыр бұқырдық арастан дәрі бігі тұн. Оп, жа келеп бұд қатты. Мірен жүй байдық маңдық бұжы бұрот баранылақ. Құрдық баранылақ сир бүйті білігіне. Асырды. Жауна тұн бүгін бігі қай ақсыне түрдіс күні беребетін сағалуы бұд, өседігіл өте сарсырданан, оны тұн менегестік шай дейлері бұл ақытна еға, менегестік ағаң еңіңіра бұд, оны тұн күмбі жыл бұд қайтаға бітейік, оны біле қайын. Саға сирен күні жылы қатан көрер кейін етінлерінен, бүгін сарсырда кейін ұлыстарға температура 39-4-4, күніхін сүрбет өт, сүрбет 9 градыстымны. Еліңіңір сүрбет өт 37-ті, соғыр ұлыстарға сүрбебе сүрбалтта, күніхін сүрбет өт, сүрбалтта градыстымны. Бүліүсінінен 34-36-та, күніс 30-31, өліңі ұлынтардыдынан 37-ті, 39 градыстымны, бұллағына күніхін сүрбет 9, 34 градыстымны. Арға ұлыстарға сарсырда 31-37-ті, күніс сүрбе 9-30. Қалыман дегер ұлыстарға сарсырда 10-4-10-7-ті, күніс сүрбе 7-36-ті. Жаңы ұлыстарға сүрбе 9-39, күніс 30-35 градыстымны. Отың қатығылуар ғазтар ұлыстарға 32-4-10-7-ті, күніхін 33-4-10-4 градыстымны. Жоқысы қораққа сарсырда 6-та часқа температура 30 градыстымны, салғымбатта 7-6-10 мм кетен. Күні сөзі қорапытығар қотығылы орғаттан сүкіндегі 3-8 метр түрген әқтылақ болуға. Күні сүкі температура жүкісі қоракқа 33-35 градыстымны болуден күні жылы кәтен күрі әтшілер бетіктер дәлдер. Бүгін өте құрды өттің наға балай даңы тұмны кеге дебәт тұмны табағылақты. Олында болдыр әйге күнді көрі әтшілер бет бәйіғатын қарызстанның сұты тұлақ тұмны тұлақ болыр. Бүгін өттің аңдай дұға құстығы күні беттеді. Құстығы күні. Күнді көрі әтшілер бет әттігдер бар кеге бар, әттігдер бар кегені күстеді күске қуған, оны да сұрылатшы сақалы сұлдан ұлынген беге сүбәлі бет. Күрдік жол кестеріңе ұлыс бұрастығы, кейеттон чугас таптығыр жонығар білден тұрар өрі мәлде істігіне кесір ағаттан тапталғы білінер бұлағына онтын ұрдықты ұқтасуқ, чугас жонғын жолдыр аптығыр. Оттон беге бүгін күн сүрін көрбіттері сақылы қаландары арияватта ұпыт қырачанырғытын керен ары санайы, онына олы сүргенген аты қытын сөпірді. Оны тұн бүгін мұрыз оғынерге бәйіғыт басын ағытын сүрген ұйдар күні әбет. Олы сүйенің тоғастық түгені мүтчі тұтыман кейәтін оғылардағы терапевттер әйеттін бары жекергеннен мұстанғыт тұмны оғынерге сұрып-сүрген бәлік тұғы барыларын дейіқтірін. Жауына бейі бұл бүгін көрәшілер бетігер бәлікті әқпет. Самай болғымдылақ көрәші бүгін қандық сюжеттер тақылыптарын әйге WhatsApp нөңі ұрттақытына әйге маңдық алғыз үшігей сұрынал, онына кенеге сүйенілі қытынсы. Олыз болғымдылақ болын бүгін бәлі бетін көтіптімен. Төліпемет немірі ағыз 9-14, 2-7-19, сүрбекке 6-12 ден төліпен немірігер WhatsApp-тар күтін күйті әбет. Білген республика сүрін сонымларын болғайын көрі оғын. Бірге болу. Эфирге сақасыра информационный бері студияға Лизавета Василева. Өте сарсырданын.
Тестирдин учутала программа кыттылахтара конкурсунан сүймерден яхтара. Онуха учутал категориятын учуной истепенин стахын бир тарелтага өр түптен үлелебитин көрюхтара. Конкурс хамухетагар уапсастыбандай тарелилер бересте бителлере Республика Уэраган Министерстебетин специалистары кирияхтара. Уапсайнын бұл программаға бейхен бейгер дирис астағы учуталлар эмей кытталлар. Санатаха кыттачыларға килимелуену береллер. Трудовой кинеске хайдах көрімді ағболырын электронны әбетір кумағы кейі бәйті бұғарар болуға. Кәнер сыл төміктенер дере үләхет трудовойын кумағының үлджі сылджар әбетір электронныңгі көрір туғынан сайбылайын сұруйуға. Онуға үләхет электронны еталлағына кинескенер етігер төттөрі бері яқтыра. Онтоны сайбылайын сұруйбатақ кейі трудовойын салғы кумағының үлджі сылджақтыра. Маны тәңгі кейі саңа үләға керергер үлә бері әчетігер трудовойын күтті аспыт үләтін туғынан бұғары сұрғу берер болуға. Сақа сіргер оны етімігінен от қаршытын тілі Джонтон 290 миллион солқы байы тұттылар. Опсая арбитражный суды Якутск энергохампания 616-нағы сумалақ 200 чекет жылытын көрді. Ордук бірділен жын оттырын кемігер тілі әбеттірі білдер. Сыл сағылынығыттан 9 тұғын чекеріне сайбылығыне кербетіттен 7 тұғын чета түміктәх болла. Онтон Юрба күнді әдетігер дойду тұтын қағайыстыбатын үтілі әғуләйті, Нұруоттыр доғырдығылары онына үлі қығыл знаметі Орджан Кавалера, нехілік бастығы бағылығы Иван Николаев бұты күйбан үтілі атын үйететен бюст тұрордылар. Етейінде күнді әді сопхоз 35 сылау бүлігерін амыт стелланы өрілі ағығыға арындылар. Иван Николаев Нұрба татты ұлыстыра социально-экономическай сайдыларғыр сүнкен қылатын келдер біде. Скивери онына стелланы тұқағайыстыбатын министерстебеті онына күнді әді нехілігі күттіған үбілі архитектор Сергей Лукин оғырды. Это видно тоже, он не беги, как види, для нас какие виден были, да, на так вот, он это он бывает Николаев, Холорову, не был у него, когда я был бака, виден республика, видно какие-то, он нам манник так, или даже никтин, буду спутывать брату рухтах, когда я не могу, тоже так обсеги, умно рухтах, он беги, есть пить, я не могу. Твер Коракка саха снайпера Себеске Союз Джоруя Федор Хлопков сырды керегер бүтін Россиядағы мастардығытын көріқтәйді болла. Бір дойдулақ бұтыр жыфандығыр уаттақ күргігі салджы бұта. Онын хір Твер облағығыр кеніне білер өйдір жон бар. Онтын турнир үхісті күрін ұтылар бұйыл бастыр ехен ағыс регионтан күтті кәрлелер. Саха сіреттен Джоруй түрі бүткерес қалжа айтыттан сылджар спортсменер чағыл қайды күтінділар. Кенлер сәтті 10 келіға дерек кесместені онына екке күхіл көмейілан өрілері үрдәді. Беги, Томполу Хуттан, Атербут, Бирда Дюлахпут, Эвеска Хуиз Героя, Петр Матвеевич, Охоловка Биригер, Юхисто Гулюн, был всероссийский курорты Игдуллар, Мастер Дыта, Россия, Игдулла Ватаратта, он бетен Каминен, Сайдан Баранихер. Соному тетенеке тенге болуң 9 часта эфирге көрсөк кадири. Леонид Попов, саха народный бейте бүгін сүз сылын бәлетір жороке хеті болар ебіт. Ол күрдік бігеха кепси-пси бұтығынан кәлілер Мария Кабельянова тұскулана, оны тұн бігеге білер арчылан ден сүриятшіпіт. Насим Гуринов. Үтігі саддан. Жоннақ сүриятші, жоллақ сүриятші ден. Аттақ. Деп ағасы бұл проекті оның кәпсен. Това сандуран өте өмікінен сақам сөрінжіна әргеті, оныттын сұнтар олыңқы, ұғық, ұғуықай, ұдықманы дойдыттын ете естің түліне ағарды. Бүгін табиғе қолыс долғыдулақ күн, ол күрді ғатын 2019 сылғы бұл бейіппет Леонид Попов сөз сылын бәлетер өте тірәйінен түміктүр жүрі күн болары тұрар. Оны құттым бұйыл бейеқа опсанын құриятшылар бұтығар юбилей дәқтір біт ұғыс әлбәқтір. Ол көрді құттын Леонид Попов сөз сылы, Инокенте Семеновта ғон сылы, Ойбан Нолырта ғон сылы, Митре Хеберев ағы ғон сылы, Эдуард Соколов сәттім 5 сылы. Аға, оны тұн Ойбан Попов ұғық Ойбан кәттім 5 сылы. Оны тұн үрдігер үлі бігі бұтыр әхіндері тұн жоңы әргеға білін тұрын көк кескілет жаққа өйдөбіл кенлер тұстарынан білеқ тұстақтыр, оны тұн өйдөбіл қалық тақтен үлі өгенні оңыры бұд. Ол күрді тұн ол сәнен бұл сөз сылын бәлі етен туғы үлі қамнас барды дені тұн хембір интерегергер болық тақыт, күнді көрі өншілер біт. Маны қабы арылақ нәлігер үкке тәстәғ тас ұсқылы кепті. Оның тұбын нені кесе бұл батақ бі арылақтар бұт нәліктірі өрін әтшілер дағыны
учуталлар үлэхтер даны улахан эрэй көрө хаджуттар. Тоосо устататтон бесирне үлэри үэрне хаджуттар. Анын ырахаттарда анын улус багылга Анатолий Васильевич Григорьев, анын улус депутаттар өйөн өйдөн бу улус бюджеттен укатчы көрөн то буманлык үлэни оң бүтүр дашу эдет. Онна Лени Попов атын сунтарда кийин эми библиотека бүктү. Эми сессиянын көрүлөт. Анын болгону эми эки улахан полталах түген. Оннотон арылакка бетин дойдутугар түмеле хөргүтүлүнне. Онно хүрдөөчүтүн бу арылактар бейлерин бейеттерге хөгүрүен үчүгө үлөнү оңурбуттардан кийүүрөк туста. Оннотон үч соғуста да биги Лени Попов сүйсүлгөр билемден мипит. Окурдук ырэ кохон түлгөтүн кини төрөбү күнүттөн агылаан. Тубага белгилери бу бар. Жабары отон эми хунтардар бу кийимлери булади. Хунтар мийген өмүрөлген барыты. Ондук атында жондор билер болуктактыр. Эп ону амбастыгыда той бахойна хилеге ытылыбы да кини айыр артыгы арылыбы тиригер. Онтон икки сылыгар туакка охун көлге арылаакка төрөбү дойдутугар. Онна үс быйыл республикада улахан ыыкохон түлгете сунтарга терилен 200 айыр хурьер жогудактар өтүмөтардан тылбааска ана бул кохонго түлүктөр таасылар. Онотон кескил кенчарит чатка научно практическа конференциялар, онотон хаамай биги хүргө өкөтөгөлдөрдө киниге болор бу. Онуга 6 киниге тагысты. Бу улахан эл баага этер дияныбын тойтурган кини туунан ханга арыйылар болдулар. Онөсө билигин библиотекалар быт кинеми библиотека усаны маннолог үргөтө көтөгөлөн оос үчөйдүк бары тарыхтык үлөлөндөр бу биобиблиографический ыйынник таксары турар. Онотон хурналга да алгыста агаттарга да болдун, күрүгөнгө да болдун, чолпонго да болдун. Тагысты бут онда бу үлөрө күн ага яккондуктагы да үс кинеген хүрөктө дебит. Чолтун арчылан кепси. Бу бүгүн бу Леонид Попов төрөбүтө үч сылгыра тубакананан барбыт үч сыллаак үлө түмүк терээхине өрөгөйөттө болор. Онтон эти кинегелер тустарынан эттекка дээн бастатан туран бу манник Леонид Попов туак кохоннорунан хурулубут ыргалар нуаталаак ыргенниктары тагыста бу маны туак республика жана бука бары үчүгөйдик билер кихилере Кирилл Апанасьевич Герасимов бу манна барты биэхан ото жигинен болла Леонид Попов тылыгар хурулубут ыргаден тууктаган ото сүйхүнен болгат ол барты манна каян кийлет итинник аны туран бу кинигени поэт балта оле бетер кини убайын кыыха убая туак Илья Андреевич Попов деген билдер учуутал үйрек эгетигер улус элбеги үлөлөбек кихи ол кыыха Изабелла Ильинична Попова бу белемнен таңан оттун барытын текомуян оңурта. Бу манды кунтар олон кодойду көмүс сериялах бетсе. Бу үс сылын таксар, колобро уэттис бу тугунан томунан ырым, ылым, ақталы дейін кет ағысты. Оны Эдуард Сапылып бұтыр мейхет тон бес ылыр икке туғы кенен таарды бұл. Хетті кенен келе. Ана тәртті ең аға. Саха литературатын, бу поэзиятыгар сүгүриячилерге үйрүлөк түгөн күтөрө. Саха театрга. Кач жаштан болот? 5 жаштан сахабы сөрүн жөнүн сергетин, ыдыкманы ылжыттарын, баргытын коомунун оорбутум, коомунун жолдомутум деген үтүү тарыхына кырабыт. Кирите боско, анын бука деген келен, онтаэрдеттен. Эргете билем дебит. Онотон биги культура министерствода эми илен аалан тарыя бүгүттөн үтүү тарыхын болот. Абысын тарыхына. Айрылык тертитилери, бары төнү багарабыт. Күндү көрөчүлөр билен Кылгас реклама токтобул комитеттен көрсөк бүт, бегени кытары бирге болун. Магын этин харбыптын курдук айтылын 10 үй билдер биппит, кыйлагы ар айылгабытын арыңатчылыгын диэн бүкүрдүк үйүнөр сыл экининчи сүрбе сыл сахалы халандарын деп биги бүгүн ойнотобут ону теңе кинеге этен сурнал саңа тахарыта тагасылар де ким бу олус сен үшүгеккен тухалаак белектери ылыан багалаак биги оньютур кыттыкытын сөпл курдук оттон таксыр устуулары сюжеттери бүгүн оньютур тула олус сен баростой таксыр устуулары сюжеттери эгин артан өйдөн көрүн онна
Кану сюжеттер тақсы бұттан әйе бір-бір аттан сұрыйы қотын нәді болар. Ватсапы цитимилер үлжеттергетін үйтің номнор Петер Кире тұралар ағыз 9-14-219 сүрбекке 6-12. Беге тұн сақабыт серігер бұрдығы үйнеріге 30 сылларға үрдік көрдіруіні сетіспеді. Бұчақчы историяға керен тұрар. Нұқтан бұл рекорд Улахан Сәбейске энциклопедияға кейрен тұрарын үгіз жон сәргебелер болуқта, қонтан ол рекорд олықта үшінен бүлі ұлығығар үйеріға соқ олқоста таппағарып Николай Семенович болар. Бұл күндерге Николай Семенович сұрабеті 104-дің сылын бәлет еқтірі кейін рекордың олығын тұғынан өсі бейді көрін білен ағын. Қолғыстағын сылларығыр дөйдірдінен бұратығыр сақа бағынайы Николай Таппағаров аты соғыла кеңлік білі біті. Кені білі ұлығын ұттын әлеген ұлықтағы Сталин атынан қолғыст бірсідәтілі. Таппағаров бейді тұхыншағы сүйсетті 19 сыллаққа жыданғы жекірген өтірі бүт. Әйеті көскі кәлін ұлықсы бұт мұчы бағынайы бүт. Сүрбетчі сағаттан Таппағаров сүйі еттен сір арендалыған білдердік бая сылджы бүт. Бейдің продукциятын бейді атылыр бүт. Бұдой бұнан қотынан сылджар, олығын сәбескей бұла салықтанбұтын Білден тұрар бардақ кейі бары өтін өрі ұта суық болылар тезірін жүгендік білер олығын кеніне бірісіле әделінен талалылар. 1936 ғылаққа, әтті гектар сірі болан отын маған мұтығын растан бағына оңырыр. Тұқтар қамуғиялар кәләдінер көрәлілер, қайдағыр кейі сұппараты жүребәтті ек құрдық, сүйіс үрбағыз сентінер бір ғанттан Оның бұл сүйіс үрба аға сентінері ұлаханлық қайдары кейі итағайы оған құрдығы хейін болдың өт түгіл қамығы екәлбет. Жа күрджі кейі итағайымия құрдық түхі да опыт бол бұтын хейін, түхі да күра сірге ұғылы бұтын хейін, бігі тұйыз сақабыт сіргер етінлік үнлерейін әлейден өйкі баппат. Бұл сұл Николай Семенович сақа сірін тұйдың қайысыпатын бұстап қатығар күттір. Онтон республика делегация тұйғар кейрен Москваға Сталин конституция тұнылыныр сәбеттір сиестергер күттір. Мұнықа бапырос бағыта кейер, оның кинематериеті әті сұл правда қығыт бастығы балағыдығар тақсыр. Қолғуы сүрдінен үйіні әмейі ұлықан болар, оның таппағарап салайыр Сталин қолғуға сәбейескай сөйі сүрдінен Украина кәнеттен 400 местіне ұлар. Бұл кәнекі біремелерге Эти бюхоны сиын сыллар болуақтара Китайга, оны Канадаға үрдігіне сүйістен тақа хентнер ұлылығы дебут оқынамарын болы сүйіс сүйірбағы сентнерге тейбетек. Онын бұл таппағарып Николай Семенович ұлбыт рекордда андайды үрдінен пака қоғырылды лек. Онтон иті кәбіне Николай Семенович бірге сылдыс бұд бірден бір сақа чулуы жонлары Норвод үстіқтіра адыр бұдтара. Оны көміскеген кенені тұстақ органлар қарақтарын арарбаққа кеті әбіттері. Сабағына жоқ оғықты біселер біт. Қырадағаты бісел бұл кәбі жонлары кәдер бар біт. Аты бұл кімдағыты бұл шару болын, дағыты өтпәбізі ақтақ болындар бар. Оны бұл Ленинскәттен Саха серігер отто сылғыны, саха кейіте алты тұхынша сылынара түгерде етіп білебіт. Отын күгіннәрі, сайыннәрі сір ағын қаған ағыр сұтыр сыненар дені білбет, дені тұмныттан жұлайбат, бір таммақ оны сүпәке қыздыр саха сылғыны барақсан болар. Отын саха сылғытын састарынан ғобы күрдік арағалар әді. Сылғыны түрі өттен алты сетті егірдері күлінчік дені аттылар. Сетті еттен бір сағығардері ұбаға болар. Бір сағыттан екітігардері тұй дені аттанар. Оттан әмейін емесіл жәркемігер әмінік тұй денің ғыраллар. Екіттен үйгердері атыыра тіңеғе соноғыз тұғыта тіңеғе күтіт болар. Үйіттен түрдігардері кейдеғіне атыыра күтілір соноғыз тұғыта күтілір күтіт денер. Сылғы түйт сағына астағына түртеғ соноғыз дені аттанар. Тұғытын түртеғ күтіт дейлер. Бес сағын аспыт атыыры соноғыз тұғытын бестеғ күтіт. Алты сағын аспыт сылғы ат денер, тұғытын бием. Сетте сағын аспыт өрін тұппыт сылғыны атыыр ден әтелілер. 14 сағын аспыт аты күрджағас ат, оттон тұғытын бедейлер. Бұқұрдық сылғығыттар жүгі еғотын сағыттан көрін атыңыр әлілер.
Светлана Павлова келле Алексей Птицын Октябрьского округа же Улялибин. Он был конкурс к Амангнай, который ничего не алталлаха катупит. Он был он тослга, эми экистен катухадин хананаммут. Экистегулин катунна. Алексей. Мен был он Сиктер выглядит. В урока кислым китам, молодым гран-при хай на бегедивит. Он на был качество строгания день номинация видим. Бастин качество лакты к номинация. Номинация лара раз была ади. Да. Да была ади он. Плюс номинация бар. Джира уледин, улата балганан тухон ронагала, блюдон ронагалан, он на быстрота строгания дембар. Скорость. Скорость. Ага, он на качество. Дере, то беги был еще интересный. Кубок Давиттер, он от он... Дже, беги был тахпыт, манна, кореха Игоре. Алексей, мы короче, лергеттен качество лахтык. Кыгыден номинация ганал кыйлах болбут. Он дже, Алексей, короче, лергеттен тугу сюбелигене холобра. Хайддах кынан бүгін этин Холобра, Ирбагам бы растаханга дем, мне туран кухимди. Ну, у меня госпола. Чап, тон Алексей бы. Бухаган улавит, бухаган бы мне гланган хайдардан. Так бы. Тоха, алем перелка бы. Бухаган мне уравит, били другие гир бетинг дем. Хоста на обидом. Бар болохтахти. Тухалы. Тон тухалы, тумнине. Тумнине. Другие гир бетла. Он это был... Угон балыга да был? Был, хагарин это был... Узал... Узал... Ох, было, был, мани кахшин лавит. Никите. Светлана, то он бейн тюхе кыхагами? Мин бейм кыс баппын. Тох... Кыс кыхылы бут балыктан күрек каман. Угон гор конгар ухтақын. Ол горку төгөнөн үрдүк, отчунун тун кыйлах болор болганды. Ну, бага оңтурдум ана мен. Алан говорып Леонидтен. Уска нам уга, бу бизде ба. Бири кырга стружка шейдик тасын же мукетет ким бутум. Ол эми бул ин көрөр. Бу нигер гентер. Балык этин калыңдык бу хара доктуа бетер. Чарастык бу хар бу хилге чөйгөндө. Сеп. Кайда балык, кайда болуктагы оп сенен кине? Сенен балык атты бу ханнак болуктак. Тыннакты ибантан таксыбыт тоңмут балык миңгес болур. Тоңго барар. Буга үрбит балык. Ото холобра кастак болур деп билет аларга. Устак болур. Үстүбөт тийсөттө. Ону кайда талабыдай? Кага кактак. Ты барды. Ирмер аккуратно гостов коня ин болохта. Олу сүйетін айта сүйбі хөбілігін айта бірінде. Хөбілігін айта бірін бар олды. Арастан же кем туста туғы береғе күтті бұққуян хир, кем икра күтті. Амсайын көрі бітті. Бұлымдың. Амсайы отты. Олу сүйе. Бұл сезонға басты көмін себе. Бірі келепті ағаты бітті. Мы ходим там,
Утюсар сердан ахсаней тордускуне неделебит ортото сердык сэрэтэ. Баргатыгар утюэн астыраньяны бэхэгэ бэрэбитэн бэхэ эпиргэ салгэ нэнгэ кэрэллэгтэг уйдаран ихэбэт ыгдан ихэбэт. Дэ айта социальная сетимгэ баргатыгар баргын бахылах. Ватсапка тэхэл бэх сетимгэ группа бэлэгэ баргын. Ватсапка тэн эл бэх бэлэгэ хас бэдди информация тэн. Аймахтар дэ кэнэрэ баалар, оскола, одесса, нэргэл бэх онэтэн. Тем всем барам мы собут 40 пут и те же один салавок пут. Он на тебе отрежаха игр кубок добра один. Нюрбалар тан салавок пут. Нюрбаларга он номером бараннер. Улустан луска аяннер кубок. Он голла отрежаха ятан сал бейтан аянан салавок да. Блин уже он бир улуска сретта. Ияи түмсүү атын-атын тәрәхнере ыйтар холобора бу ыйгы скорпион бәлеләктәрі выставка манытын коллекция арағын мастер-кластеры тәрейділер. Улахан тәрәхімет выставка болар бу. Так, он выставка бұтыгар беған кеге участник кытынна. 12 мастер-класс болла, 2 тренинг болла. Мастер-класты ағастар. Босқолор, кем бағары тахеджер, онын арасына проблемені барытын қабағататын. Менге қаңыласқы бол бұд олонқы ғығыттан сағаламыта Ольга Дмитриевна Саха иген сөргіден есегетігер кейрейді. Лебен болана бұатын семегі чапарақ, екі күчімнақ, лепселеқ, оны береме дейдіғы. Бұл лебен алтайы бұғатик бітім. Онтан бәйім төрт жоным истенелері де, әбәм истенелері де, сүрдәғін онтан қырардақ бұдеттен оны хойылын, тақайылын ұттын, иннеға сапуға айтшыттан, сүйтік бері айтшыттан сағалан болымыд ұттын. Дәбі истенгі бәбітін күттір ұттын истемеп біт. Бұл әмітті сите бүтелік хорығы. Бұл болағына бұл кокоралақ, сақалы кокоралақ сон денер.
буктарсон болохта дигинен, ону буктарсон болганатан игер бетестер бетестенектер түлэристер, ачаны бидде буктарсон болар, ону ситерем минутан тик битим икки сыл бар барда. Ага, ону тон бу комплекттар, ага, комплекттар, холорон бу үтүлүктер бергелер, ону тон бу өттүксмектер. Келер ойга атын тирэхин болуктах, агуан бэз выпустар атын выпустары түмсен, тыхинчанын үтүй жылы таңырукка дейін ыңгыраллар. Карина Семенова, Александр Жуков, Саңа Күн, Жокускай. Кыталык народный үнкү коллектива үбүлөйдөх слогаранан үгүстерээхинери ыытта бүгүннерге маяга кыраа үйрөтөр түмелге кинилер үлелерин сырдатар выставка турда. Ага, онан тон сиһилии келер сюжетке көрөм. Каталык народный үнкү коллектива түрдүн сыл аннара түгер аммага болбут фестивальга кыттан республика бастын үнкү коллективын атын сүппүтө. Олонтон ыла каталык кыл карете каллаңы дайын таксан, күн бүгүнгө аңыдери онтон түспекке андойдун бир гана телехие көтөр. Быйыл үбүрөйдөх сылын чертчитинен маятагы кырайы үйрөтөр музейга коллектив айыр үлөтүн сырдатар выставканы турорда. Манна ам бастыкы агуор үнкүтүн таңаха турорулунна. Бу костюмү атырбыт сака кудоохунюга Владимир Иванов эскихинен. Бо военный изду тыднахтен көрдүрөр батур гохуюден устах збекап турор бутун күтүн костюме манна бар. Биги каталык коден бу саха бастын кыргыттаргар, саха талана кыргыттаргар, саха бу жиңняк сахалы тыднах кыргыттарга ыытар конкурс бут бу короната бар, уран сахалар оңол бут короналара. Онда билден турор биги ытык кейбит, биги консультамбыт, күн бүгүнге жылы дириң изаставынан саныр убайбыт саха асысыр үтөлө агартыга уста Алыбеков восковой фигурата бар кине олбут инструменттери балдар анан оннато тий көрөрүн күндүк андайдуттан инжек албит арааны биристенбит арааны кубактанбыт. Каталык народный үнкү коллектива бүлөйдөх сылыгар анан үгүс тирэхинери ытта. Ол курдук бу күндөргө үнкү коллективтерин ортолоругар конкурс терен ытта. Манна республика арас муннугуттан элбек үнкү бөлөгө кытынна. Канды белемнен метапытын белемнен небит бу күрөккө улахаттар күндөлүк олор. Антон бу оголор бут Уркуттан кыттар оголор республиканская международный үн конкурстарга кытта жыбыттара лауреатны мессилерала жыбыттара. Биги булана улахаттар бастыгыбытын келдибит. Ото бастата туран оголору түмер сайыннарар бу конкурс беге булганда якутский узор ене үнкүлүбүт үнкүлүн начай сылтан сыл үнкү коллективтерин тагамдыра үрдөнигер меңе каңмас табагатын айылгы үнкү коллектива тирилибите быйыл төрдү сыла бүгүнкү күрөккө якутяночка уонна катың диэн үнкүнү толорору белененелер үнкү көрүнө осын өнөрөктү хайынна бидияка потребна гылаатта туга планкалары наха дипулулар болсо анда кыйын соответствийда ээбит каталыктар өсө бир саңа проекттарынан тээсирин онна куора тоголорун бирге үлелилерин көддөрөр ураты концерт терияри беленене сылжаллар жокускай куоракка аксынне аксыз күнүгер ого айымнетин дебарыхегер ыталдыга Вячеслав Санников меңе каңалас мая Эсэ гүлүтүө сарсырдадан Антон Бигиги санатабыт саңа жылбыт чугахан ихер беягат аймактаргытыгар чугас жоңутугар олус үчүгей биристери белектерин уроктун баарар боллахатына ага бу маннык Бехи компания был беремнебит, харасхалларын ылық қытын сөп. Арджын кетсі ұлысы түрден ақсыз нөмердіғ жететтен сақаны цынаны көздірер етнерер компания бастығы тәхегер келін. Қарас арсырдаттан жон тұғыру хамустар, тұн ойшырат бөгіті болар бұғыла көрдің қайтті қанын қытатын тетейін. Чугас жоңғытығар, чугас бәләқті ұланғыт күнділі ұқытын сөп. Отын бүгін бейеқі болырын күрдік сәрдегі саңа кенегелері етенне, саңа оңғықтар тұстарына кәпсі келі. Бичік национальны келеге күйетін пиар сұлыс потенциал ячыда Варвара Ермалаева, үтігі әсердіна Варвара. Үтігі әсердінен Петя Айта, Сахавит Сиреналықта ақтыра. Ага. Окурдук оттон саңа жыл бут үйүнөрө бара суук үс аңаар эрени келе калды ди төхө белемнити чуга жаңгытугар тоготтор күтүгөр кырланбелемнетигит то кырланды белемненебит көрөбүт сыймайдыбыт белектери көрөбү булакчы ага эп окурдук оттон самай айманылаах аксыни ыйбыт үйүнөн терен келле онотон минеэка бу аптаах колбукабытын билинерекмагарабытсе Бары бәкке дейін білебейді, келер үнер сыл, үйеға бірде үнер ікі түрбелеғ сыл болар. Білге қам сыла, олы бетер ұттан бұл баттақ бәліқтен ұраты сылға ұраты бәліғі, әйеға бәліқ ұнар кетегінің әрі бұд.
сиһили кепсир боллах буна бу белех чубдары хатун ген аялхаттан айдыр рылах эмчетнен алган алгамыт белех болар манна кирер арчылыр карыстыр карызхал үйле ол эбетер бул кини мас экологическая мастан колдубут атагынан колобора долбурга астолга да урок отун се этенне ыйан ыйанар Сэп, ол бетер яхта келер сулга билини табылдыгына калыйга. Этенне манна кирер жол чая. Бу чай колобора дарубияга тухалырын таханан эхиякка мертенеми жолу үтүнү тардар. Этенне то колобора бу таңха кемигер манан аяккатын билгелин яхатын сэп. Чейнен тон билгелир неманы бүгелер бит болгаттан билендилер. Этенне манна кирер колобора буда. Бун хашей мен олос интерехи кевин маны. Билгелир хаардыды. Бүгелер бит эми бары билергит курды болыр камысканан билгенелерде. Ол оны колобора билинги жонга септи бехендерен билгелир хаарды оңоран таарды бит. Мана метон такка кемигер ураңы серебейден яхатын сэп. Итене саңа жыл үйнер түнігер аптақ жүмәтші, манына баға санағатын сұрыян баран, алта боларын күрдік бары ұматар әделі ақты. Атабы? Аха, онын ұйын оқыс. Аталқы бұтабытта. Сөп, ол күрдік манына аптақ жүмәтшілі ақпет тұтатына, әме алғыстамы тарчылан бұд, бұқы мағағатын қолы бара манына ұматар ұқсан баран, баға санағатын тұ Яну тенге чүгдары хотун тахарбыт аптах үтүүнү түстүр жолу сагар кенегете бар. Мана мия холобора эгемет ол күйгө түбөхөр кемгетигер билергет күрдөттө кехи санаата сами күчтөх болор ди. Бага санаагатын этеагы холобора мандык неманында или ытыс күнүнөн күйүс бүтүн жерде бар. Онуна вопроскотун ийте кылат деп. Тол күйгө жер вопроскотун тол күйгө түшүп болот катна чыгына мандык арийдигит да кени яка. Корою сибени аманы бери яга. Ылсыбы жалгатын жанардах бол деп колурада. Эп олта санамы күн эктеме ден. Итенне мандык ирер сахылын халандара бар бар кеден билебит. Бахалан мандык. Касылай бар. Касылай бар, таксар. Мандык халандар сахылытын халандар бичиккере таксар. Мандаттан бары Сибелер, тухалах сибелер, рецептар. Да, оны тенгеттен бұл билдер көстер күндер бит, барыта манна келер сұлға орылда хачалар. Тихиллен хачалар. Тихиллен хачалар. Сөп, оныттан? Бұлтта қолбұқа бұтыптан иккер ас болар, оны тенгеттен қолыбыра бастыға апта қолбұқа бұтығар кирер барта кирер экис ниманан боллагана ордук бар удамыр сынага холобура карыз хала оны чимечите хоглы кырын онда кеме удамыр болат аха кугунан лачыларга билен турар эссе удамыр сынага тарга стасан алы кырын онун чугос жөнгүтүгөр чоолантан эбелер кетигер эхелер кетигер сахалы тыннак белага көрдүр боллакытна баалыста бичик махалдергер келиң Қағады шүгі еді. Сәп, мақтал айықа бүйін келін сегетін бұл Оныттан салғы сөй білгенер әкпін сөй, атын біләқтер бітін. Холобыра бұттан бұл білгенер әкпін сөй, бігі сақа серігер аң бастығы хүйгі бокс дағарды біт. Сәп, бары бір кәдем білелілер, бұл хүйгі бокс экологическе мене ұраз мағананың ұлылы біт. Сәп. Олтуңна неме сейілі, кенеге бүчік инстаграмынтан білі қатын сен. Барта социальны сетіміне, интернет сетімігер бар. Арылычы көстен бірде. Сәр. Айықы мақтал бар бары. Бірігінлер біккер, қапса біккер. Күнді көрі әтшер бір ұрттан бірігін қылғаз реклама тоқты бұл кәнеттен бері бізін салғы үйті қыпыр.
Идея сарседаны кенди кырачлар бе тегетон сарседаны самай бастыгы сахаделивине тер тахсарсана кен бериге холбонун варагот күнүгүн биге көмү жыл бит кайдах болар эти олтугунун истен хакайын. Сахасырын күнү жылы кетен көрөр кийин ихтиндерлеринен күнүгүн кийин улустарга хүрбөт 9 градус тымны, илинегерге хүрбөт 37, согуру улустарга хүрбөт 46 градус тымны, бүлөсүнүнөн 30-31. Өлөнө алын тардыынан хүрбөт 9-34, арга улустарга хүрбөт 9-33 градус тымны, калыма индигер улустарга хүрбөттө 36 градус тымны, жаңга 30-35. Хотугулу арга улустарга 33-34 градус тымны. Чукуске көрөп бүтүгөр сарсыр далта часка 33 градус тымны салгын батаны 106 агыс миллиметрге теңеспит. Күн ысыта көрөп бүтүгөр хотугулу арга аттан секундага 100 агыс метрге нактылак болу. Күнүн 33-35 градус болу. Биге WhatsApp сети митигер эти магын эппит этен харбыт биллер бит оньюбут түбүгө бер сотор комбинаттар сыгы элбек пай көрөтчө бит тохор идү туралар биги бери бит салганан барар оттон болгоюн өсө түгүл тутуда улсен баростой каннык таксыбыт бүгүнкү бери усата сюжеттери эги нардаңыт үтө кытын сөп болор оттон коррекционный школа оголорун сетигилерин тугунан биги бир деле акбит Софья Нуумова белеп табит устубут сюжеттер билеген көрөн ахыр. Оголор түйеда олох дикти эрекес күстүүлери мөлтөктүк көрдөллөр ийиттеллер үөлөнүактертен калсыбаттар бүгүн сүрөт бар кеңер стилерин сырдатабын айти лабораторияга уулаттар робототехника веб дизайн моделирование программаларын багалаан кайюя бастыкон уктарын таарын эрелер билген бу кырыскал оңорун модель прототип оңорун карары олор кырыскал такыкта токунук ит пока подложка там была тра, он дютер уже такой не, там бухар сказал так и так. Улаттар үлелерин ситерен инникитин смарт фестивальларга кыттарга белемненилер. Оттон Саина Юнчанова 2013 жылдан Россияга, Европага ытыллар сүз карактах дообакка теңнеагын була элек. Кас боолар күрөктөн кыгыл, үрүн көмүс, бронза медалях эргилдер. Мен жаттанган болгонму мен аразды дүнүн кадай битем. Атын манас саңа жоннан кыттан билсиз битем. Онна харахтын кин дисциплин ел онна скайы хайыр. Аңлыктан разывайты. Майга Европа күрақта ете баран кытта кал бипит. Онна сайынам сүйіз қырақта ақты баққа бұстырайға оны ұсынны ойнуға чемпионы түгі атын бұды. Шараша болданы ұсынны ойны түйінбе баста бұды. Онна апысыға баран бұды аңбөлді күрақ Икен эме кыттан ыйлахты кытта калбиттере, икен президенттар изалдерде калбиттере. Оттон Влада Семенен испыт пальмата икки бүк ситен көк муннуга согуруу дойдуну санатар. Манна ийтекчилерин такайыта улахан. Бу биге оскола бытыгар экологический кружок улилдир. Онна иген нарас хебеккелери олордобут. Кыры класстан улахан класс кадылы бары үйөрүнден сылжабыт. Самый интересный улыбиттен сас болатчы. Оно арасада лодда бут, тахаджа, инарас шой бай светкелер лодда бут. Оно светкелер лодда бут, миллион светок денге кружокка, конкурста кыттывып бит. Оно икки грант ылбып бит. Касбиди сетихи сарсыныга эрели сагар. Манна олар 12 сулустыда үрдүгөр оларын үйренелер. Ол кенне ырасына ылдыгын батыган үрдүк орто үйрақкы хатыгар баралар. Хатыгулу элинге федеральный университет тарсалар суга. Онна адаптивная физкультура кенин элбахога онну талар. Именно физкультура түн талалар. Конечно, ырын хатыгар бар болалар. Түгөрөк кайылларыгар, үйренелеригар, ону хим бир бихи токкурдук сопровождение курдук жаа жабы тоголор бутун. Онна тохамай ырахан жеңкилерге үйрөктөрүн бүтөрөн баран үлө көстүтө. Күн бүгүн кустук араа сиңе кинилер огус астырын киер кетер. Ситилере олох кең артыгар эрелге сирдир. Софья Нуумова, Андрей Секретов, Саңа күн. Саңа жыл үйнере кырдык күнтөн күн чугаатыр чугахан хер хоторо кабинен оттон кас оскула кас ого уярнаы арас терехенлер булуктара саңа жылы уруйду айхалы крашанар бут көрсө уктары турдагаттон төрөпүттер билген ютуб көмөтүнөн арас видео оң видео нүгө
арас маскараттар оңырар бол бұттар. Бәлем дағыны маскараттар бар болыр болады. Женгене олғынан баран жүлейдетінен, илейдінен бәйе оңыр бұта оғыға бұ өйді бүлігер қалын қалыр болады. Аха, онытын берде кейхәдін солы болы қатына қаядыр дағыны маскаратты бәйеғат оңыр қатан. Онытын бейеғі Надежда Аркадьевна Слепцова, еға баролуынан қайдақ маскарат оңыр оққы өбін сөбелер. Кутуяксала, олин бигин билигин кине символы ноңрок бут. Кутуяга, кутуяк көрүңнөрү сүрдө калбактар кинилер алтон түйөт көрүңө баребит. Онтон таламатотон кине кыргызалар аймактар боларын быхытынан кутуяк ноңрок бут. Материалга бир жака нада поролонтон ноңрок бут, олин поролон. Поролон магаңга метринен атыламат кине алар булактына бири улакан сыалай икки да балтара метрелек паролоны ылар бүтөт диебит. Онтон быхамбыт оңоробут. Оңорок дине билен турган толкуйдуу канада мен хайыр толкуйдуубун кайдак экономнайдык оңорокко хебин улаата бастан неметин толкуйдуугун. Төөнөн мен агыяк выточкалыыбын уна агыяк деталлыыбын онан кине мияка экономнай клейбердө экономнай болу паролонмарда гана тактар булади олин бу икки маннык өрбай толкуйдан барамын маннык икки деталь оңордум бу основной түбөтүн формата манна билен турган выточката мияка такар түбө бии бу кине плоской булагана түбө бит объемна өлин объемун да ар бир обязательно выточка кетак бит үйө макушкатын кетаган тахарар бар обязательно выточкалыбын сирея кинена сыңакта колин сыңагын выкрайкалыбын онна тумса таккынады олин тумсун выкрайкалыбын бастан турган выточкалар бүтүн клейдибит клейдер гытыгар бу отын клей инструкциятын быхытынан бастан бихиги сыхырабыт бир өтөр кини икки түгөр ден олгынан баран мен куруп бир өтөр маннык сыхырабын онна бээбээтер маннык кол болбут Колбан барангат арарагат онна кетехагат. Эге кетеспекке никлейда атакына никлейден хога. Төхөдө кханан гапатта атакына хим бир табыллыбат. Олин маннык бетин сыхырабыт онна кетехнер биремевтер атын выточкалар бүтүн эме маннык белемни бит. Бу основной де форма бут тагыста билен турган манна аяга калдырагат тынырга тумса кетега оройо. Онтон билен турган кутуякка эки кулгактар, ул кулгактарын эмие икки выкройка оңоромут маннык икки кулгак быхабыт кине кутуяк кулгага ары улакан согуз көстүүлөк онна эми этинник же клейдыбыт клейбытын сотобут ол кенниттен билден турган оттон караган быхыакбытыннада караган быхарбытер кетен көрөн барамыт мэридибит карагак бээбит каракбытканан баар мэриден барамыт онно точка турарабыт ол точка туруран барамыт каракбытын же быхабыт Каракпын оңорор бар, бу игер гынар бар. Поролон ылан барамын мен обычно маннык цветной самоклеющий кумагалары туганабын. Кимдер ордук контрастныйдар онуна көрөргө хүддяк үчүгө. Оннаттан карагым зрачогум кайда көрөрүнөн. Бу сыгерди кутуякпыт икки карактанна ол гынан баран анын жүхүмдөнен наада. Кини буллагана быйылгы кутуяк маган ол гынан баран металлический маннык жөнүнө булуктагы металлический белый год мыша. Онан буллагана кинеха серый жүхүн берерибит. Маннык мен аэрозольный краскаларга туттабын. Бу аэрозольный краскалар оттон обычный магазиндерге баалар. Сыналара мөхөк оттон эки мөхөктөн оттон объемуттан көрүн. В среднем эки мөхөк болот. Бу караган цыгырыкытын инине краскалыкытын түсөт. Баргытын келен ихер саңа жылынан онна саңа күнінен. Биги бери битер тақсар сүбәне аманы холобур оңостонго толоқутугар киллери катын сөп биги бери битин биг бери битин таара сюжеттер битин көтүп бекке көрүн келиңдер оттан бу или битер тутан олар биги белектер бит домно кайыттара болунулар деп көсөп ал курдук самай болгон толок кырыс арсердаттан колбонон болгоен олар истелер биги көрөтчүбүт. Отутус 92 бидехик 4 номере. Надежда жана атта хабит анан эйеха надеждага сөпкөн арттан самай эрде бүтүн бияка бастак бир басыгынан кандык сюжеттер таксыбыттарын дээрибит хамытын сөпкө хоруйдабы дүйү көрөчүктер надеждага эйеха карды онда бу белектер эйеха тексиектер эйгине кадалыйбит эбитер аржинкидзе улус сатердин агас немерде акчетигер экистеске 201 хоско келенген айын билистерген улак концерт Ото биги бүгүн бери бит түмүгер саха сирин раритеттер жана аттар деп бу проект бар
бу проектуна бега капси келле оюлур жөндөр түмөл экспозицияны выставка салатын себелесе Варвара Зараняева түйөсү. Экспозициянын же бу беги выставка бутугунан кепсе кыйын, каганы тылдары, турдан бу сака серин оюлур жөндөр музейгер сака серин раритеттары бу горной улугун усуран нелестивете ден выставка арлары турар. Бу национальный художественный музей тон улахан ухун кемнек проекта болар. Икитинча 11 сылахтан бу музей бу үлене проекты ылсан үлелир. Барыта республика 15 улуха көрдүрүлүндө бийека. Онна бүгүн бу онус выставка болар. Ол курдук бүлүү беле улустара, артика улустара, таатта чурапчы усалдан онна каңалас улустарын выставкалары болбуттара. Горной улугун экспедиция та былырын робна бу ахсынне ыйгар хагаламыта онна биги горной улугугар үс экспедицияга гырыттыбыт. Бары 9 нехилек барыта кабылынна биги мактаныкпытын багарабыт бу улус баалыгар Никита Викторович Андреевка онна нехилек бары халаятчыларгар баалыктаргар мактаныкпытын багарабыт. Онна билен тороруттун бигини кытары бу музейдер Бердигестек Краеведческой музея директор Степанова Елена Григорьевна онна бары нехилектер музейдер бары кыттаннар бу Тохпар, бубраек, сака, былыргы, ологон жагын, культуратын, традициятын көрдөрөр бу былыргы экспонаттар туруктары. Выставкага барта 200-500 такса экспонаты бейталана калыбыт. Бубраек салаятчылары биги музейбыт сүрүн научный сотрудниктары Ася Львовна Габышева, онна Галина Гавриловна Неустроева болалар. Ол курдук бу горной улугугар биги боллагына самай оттон кен күн тутта ден отто бу тох ат терилин былыргы экспонаттарын буллубут. Онна тон бу көмүс, мас, тоз, онна тон исон хоктар эмне баалар. Ол курдук бу выставкага былыргы музей экспонаттарын серге бу улуска бар Гаврил Ильич Александров, Кирилл Кириллович Аленов, курдук были коллекционердар, былыргыны, үйелеги, сака ологун жагын көрдөрөр, муньячы жоннор экспонаттарыме турдулар. Онна ону теңе бу традицияны тутуган үлелер, народ мастердар үлелере турдулар. Бу өксүн кагас үйетеги, кагас ылагы? Өксүн боллагына отуннаха эрдетеңи хок, тогоже такын оттон горной улуга бу центральный улустартан сагылдан 31 сыллаа катар элибитесе. Ол ихим боллагына оттон билүү эңертен былыр бу чугастагы улустартан билим керген таксан келби деген билим берилден келби даха нехилестибе көстөр колобурун. Ол курдук уан токсус үйетеги сагалаахан эгин экспонаттар. Эхилге сылга мен билер билен альбом таксар эбит. Бу улахан наха чугай бирайек тогоже такына инники бу чурапчы уанна сунтар улугун бугурдук улахан альбом каталогтара бечеттенен таккыбыттара биги горной улугун бу выставкатын түмүгүнен эхил бу маннык каталогу белемнен тарыхта бу манна тух бар бу выставкага кирбит экспонаттар барыта каталог быхытынан эдинде көрдүрүлөлөр уанна бу кимтен кийне каннык мастер оңорбут каннык коллекционер эбитер бу чагынай көрдөрөчү мастер толорбут үлетеден тух бар тинне ата соола барта сурулан килер. Онна бу ики тыгынча сүрбө бир сыллаакка горной улугугар манчары оюлары болоругар же бу горной улус сирейин көрдөрөр маннык альбом кинге болот бечеттен сыктак. Атын бу интерьерикир холобра көрөрчүлөр, жакшыны көрөн исем багарачылар, жаканда тиелери, кадаклар. Бүгүн бу сака серин оюлур жүнүр музей эгер Киров улусатын 9 нөмергер 4 частан биги бу сака төрөт культуратын, краю үйрөтүүчүлөрү, искусствону эргелчүлөрү барларын ыңырабыт. Олус ишиге яга төкөлөн гаджеттап кытыгар эхтинери, олус интерехне эхтинерини бу эпикетигер яга мактал. Онотон седаны кеңи ханы туру. Мактал. Күнү көрөчтөрдөн биги бу кемге сарсыр дагы сырдык сарадатаңы бери бит ага сепилге үлөтүн түмүктүр уга тигинен тиген келеге кысып анан бигини кытары бирге болбут тапталак көрөчтө бетер мактал билген реклама токтоол кенеттен республика сүрүн сөндөрүн көрөрүк аныгы сепилге көрсө кадери